បាទសូមគ្រប់ជម្រាបសួរដល់ជនរួមជាតិក៏ដូចជាប្រិមិត្តក្នុងនិងក្រៅប្រទេសសូមគ្រប់ជម្រាបសួរលោកយាយលោកតាពុកម៉ែពូមីងបងប្អូននៅសហគមន៍ខ្មែរនៅទីក្រុងឡបិចរដ្ឋកាលីហ្វ័រញ៉ាបាទវេទិកាផ្សព្វផ្សាយសហគមន៍កម្មវិធីចំណេះដឹងទូទៅថ្ងៃនេះបាននាំយកនៅប្រធានបទថ្មីមួយទៀតដោយអ្វីដែលបានឃើញនៅក្នុងអេក្រង់បាទថាតើប្រធានបទរបស់យើងនេះវាមានប្រវត្តិដើមចមវាមានហេតុអីបានជាយើងលើកយកប្រធានបទនេះយកមកដើម្បីធ្វើការចែករំលែកភាសាបកស្រាយហើយចង់នឹងថាតើបូនរតនាបានរៀបចំតាក់តែងវីដេអូដើម្បីឆ្លើយតបទៅនឹងប្រធានបទនឹងយ៉ាងម៉េចហើយវីដេអូដូចអ្វីដែលបានខ្ញុំដាក់នៅលើអេក្រង់ស្រេចហើយហើយអញ្ចឹងដើម្បីកុំឲ្យខាត់ពេលយូរសូមអញ្ជើញបងរតនាដើម្បីឡើងកាន់ក្នុងកម្មវិធីរបស់យើងបាទបាទជំរាបសួររតនាបាទជំរាបសួរបាទបាទយើងជួបគ្នាសារជាថ្មីហើយសុខទុក្ខយ៉ាងម៉េចដែរសប្តាហ៍នេះសុខទុក្ខធម្មតាអត់អីបងអត់មានអីផ្លែគាត់ថាសប្តាហ៍មុនអត់បានឡាយបាទបាទបាទសូមអធិស្ឋានចំពោះអ្នកទេសនាកម្មវិធីយើងក៏ដូចជាសាធារណជនទូទៅចំពោះការអខានព្រោះអីយើងប្រើប្រាស់ប្រព័ន្ធបច្ចេកវិទ្យាជាពិសេសប្រើប្រាស់នៅអ៊ីនធឺណិតអញ្ចឹងយើងធ្វើការពឹងផ្អែកទាំងស្រុងបើសិនមានបញ្ហាកើតឡើងធ្វើយើងអខានក្នុងការផ្សព្វផ្សាយអញ្ចឹងបើសិនមានការអខានសូមមេត្តាយោគយល់អធិស្ឋានបាទហើយចំពោះកម្មវិធីយើងថ្ងៃនេះក៏យើងមានសេចក្តីសោមនស្សហើយរីករាយផងដែរចំពោះរតនាបានអញ្ជើញអ្នកគ្រូប៊ុនធីរីជាវាគ្មិនម្នាក់ទៀតដើម្បីចូលរួមក្នុងកិច្ចភាសាក៏ដូចជាចែករំលែកនៅក្នុងកម្មវិធីយើងនេះបាទអញ្ចឹងសូមគ្រប់អញ្ជើញអ្នកគ្រូប៊ុនធីរីបាទដើម្បីចូលមកកាន់កម្មវិធីរបស់យើងបាទបាទបាទបាទជំរាបសួរអ្នកគ្រូប៊ុនធីរីបាទថ្ងៃនេះអ្នកគ្រូបានឆ្លៀតពេលដើម្បីចូលរួមមកជាមួយនឹងកម្មវិធីចំណេះដឹងទូទៅដែលយើងលើកយកប្រធានបទមើលទៅគួរចាប់រំមែនតើបាទប្រើប្រាក់កុំឲ្យប្រាក់ប្រើសង្ឃឹមថាអ្នកគ្រូប៊ុនធីរីនឹងចូលរួមជួយផ្ដល់នៅមតិគំនិតឬក៏ការបកស្រាយទៅលើប្រធានបទនេះជាមួយនឹងកិច្ចភាសារបស់យើងថ្ងៃនេះបាទអញ្ចឹងខ្ញុំសូមដើម្បីដកអសរចេញពីអេក្រង់តិចដើម្បីឲ្យកុំឲ្យបាំងមុខបាទអូខេឥឡូវខ្ញុំអាចដកបានហើយបាទអញ្ចឹងដើម្បីចង់ដឹងថាតើវីដេអូខ្លីដែលបងរតនាបានរៀបចំតតែងតកតងទៅនឹងធានបតរបស់យើងនៅថ្ងៃនេះហើយវីដេអូនោះទៀតមានចំណងជើងប្រើប្រាស់ចំណាយធានបតរបស់យើងដែលលើកយកមកភាសានេះគឺប្រើប្រាស់កុំឲ្យប្រាក់ប្រើបាទអញ្ចឹងខ្ញុំសូមការអនុញ្ញាតដើម្បីឲ្យអ្នកទស្សនាកម្មវិធីរបស់យើងក៏ដូចជាវាគ្មិនរបស់យើងដើម្បីបានទស្សនាវីដេអូខ្លីសិនមុនយើងបន្តកិច្ចភាសាស៊ីជម្រៅទៅលើប្រធានបទយើងបាទអញ្ចឹងសូមការអនុញ្ញាតដើម្បីអនឡាញសម្រាប់បងរតនាក៏ដូចជាអ្នកគ្រូប៊ុនធីរីសិនបាទត្រូវ
bà trong cõi miền cũng nạp cặp luôn vì lời nâng bố hai bằng cặp từ đời anh từ này là chơi chơi ở cơn tranh bố nói là đại bàn không cái này phần lịch chia sai video clay sạp cho room tiền miền cũng nạp cặp luôn đồng bây chia cái hai ta thôi ao video clay nó cần tại miền nấy hay cần tại cụ ở trong Tesla năng đọc hoàng đại và prà prà cũng ở prà ban khơi video clay hơi hay có ban chuyên dụng tiện tồn từ năng khlâm xa à vậy để ban miền nước nông video này và chân muốn năng chun từ đó ôn rõ tận nạn để chia sự mấy luôn để tập nộp cảm thì chấm này đang tụ tới này chìm sẽ ban lật giải video clip này lực dụng thiên bọt dụng một năm bay chạy lại cái đôi chia thứ cả phía xa nó trong cái này sống chun là kêu buồn thế thì tích sân nè kêu trong ai nè kêu chui vào chia chấm nạp vào từ lời video clip để sạp chọc cho mùi nằm thiên bọt công oi prà để kêu miên châm nạp rộng nhằm bài đáy xong mình chơi nhờ chô ruộng khắc lạc mà muốn này dương bần to phía xa xì châm rơi từ lớp thiên bọt nằm bà chẳng xong chơi nhờ kêu bần thầy đi bà Thế ạ, mình tên là khổ chân ở Phật có vì ban mơ vi tổ đài bông rất là nạn quạt ban ở thuốc ca nghiệp trong hói để tiện tập quạt ở Prao Prạng cùng ở Prao nâng về đấy mơ hói cứ can tài mê rõm tha vì chữ hướng muối đài ở dương mà nẹ sau tài thlọc miến hói về khlác thuộc ca prà nâng khó từ tam vậy để dùng cho ban và tham tiền chứng tôi bông ra tình nạc quạt ban thuộc ca lực lạng chứng bê đại dương quạt toàn nguyên prà dương tay tại khách khó prà thuộc ca đọc bây từ tù ban prà còn tay nụ bê đại dương ban prà hói bởi xin thì ca prà bỏ dương ọt trong tư tái rưu mùi của ca prà bỏ dương ọt trong cổ đáy ca prà bỏ dương mình mình chưa đầm rỡ cá chắc miền đây tha quyên đừng thua ở dưỡng khát chạy tay ưu tự ho tha bờ sân chỉ dưỡng miền lôi hao dưỡng trong tinh ta là bỏ đầy dưỡng cho chất đầy dưỡng sẵn lãnh tay vì mình chưa đầm rỡ cá trăm bạch sẽ mẹp dưỡng ngày chân tụ bây dưỡng ban là bỏ nước mắt bằng tay vì ở ban bằng cá nơi ở với chưa đầm rỡ cá từ môi cổ ở với ho bật xa sẽ mẹp dưỡng ngày anh mình trong tay bằng nó vì tổ với những cổ ban bằng hai tay đôi chỉ bên quạt miên ở trạng trang còn ở hiên nông ca phơ rương Costco xem xây và tiền chân ở tất hà với tổ mùi nét cư quân chỉ ban đo đầm lại nơi ở bộ đông trang mình tên xâm đạp ở chân cực nìa trang lục hồn chân ông ở đo về tất cả căn lục hồn mình ạ quân trang lục hồn Bà xong là con nè kêu bốn thầy đi cho bố chấm nạp rộng tay từ lời video ở đây dự bán chạm bánh mình rùm tiền thêm bọn đây dự bán lực dụng mà ba rất là trong ao rất là chạm bắt thêm tiện toàn từ năng của bọn đám chọn tích ta cái tại bàn riệp chọn nơi thêm bọn đi lái hay bàn phát video clip đảm bảo sao cho lại tập từ năng thêm bọn này xong chuối bằng hai pì ở đây đại nơi kể ra vì sạch sạch rung khnông này đào tròn này lực lại mà bà số chân chân số chế độ bà bạn ở quân đó mùa hai đã xem bậc cao video này là tiệt tơ năng ca prà cùng oi prà năng tập vẫn nhâm trong lực thực chất đoàn nhà miền lôi từ bên này bên này ở lối ở năng không bằng rồi lối giờ được không ra hay không được tới ở đây nhâm trong oi nhà miền lôi chia ra năng còn còn từ bên này lôi quá đó từ bên này có prà tới hay bị giỏi đó còn ở được coi chia tốt một vị năng viên trang pro trong mấy cái nông nó trong màn sự phơi nó cứ vì chỉ xài dưới thế giờ vì
chỗ lại sẽ thấy nó có miền trọc chả hay có cầm nắng rồi bây giờ thấy có cả chụp prai xong bây cầm nắng ba bây giờ phải cả prai tiệt chẳng bây giờ bị phiền thà chung mình miền trọc chả nào mà lớn hay ngọt tới cả chụp prai thì coi sau sợi đó là đấy à lôi để miền trời phượng bón tây tây và đá bây giờ cả chụp prai đấy vì tây giờ này ở miền trọc nó phải lo chuyện với chẳng ở rừng trọc sầm bắn đấy để bị đôi chiếc phải chạy phải được xây chẳng bà sân Bà chụp prai mình trầm trời thế còn chỉ sầm lạp đào thôi đến tới từ khi mình vô thiên hạ coi trong cả video đang lại tới đam bèo nhà miền tôi chỉ trả nó còn khi ông đến thì mình men thả nhà miền lối mình lõ ấy nè xong mà chia sẻ phong người ta còn là chỉ ca rụp lực rồi gọi chui bằng hai khắc lá chân tới đam bé ơi miền sập tệ vào vinh máu cùng ơi thả miền lối trong thủy cậu ba cùng ta biển miền lối trong thủy cậu ba vừa bán tại vì ai không vì ai miền tục vì ai chịu ba vì ai chịu phi về đi chẳng cho nó sống khán từ cái lại nắng thì bọc sông ở con Và bà con bộ nó tên là đại bản bằng hai bàn thay nơi cô hàng khăn trong bộ thiên bọn có được chiếc video để dưỡng bàn chạm bàn chăng mình để đi riêng tạo tài đời bộ nó tên là và sau bài cũng có chọn tích cái nhóm miền sầm nàng đấy cả cái nhóm từ Washington DC cái nhóm bàn tổng mưu cái lãnh kê phân lật lùi và cái lãnh phân lật lưỡi nó cứ lưỡi đô la để chỉ lưỡi mùi để kịp ra ra từ từ tu tiền bị phục lộ tiền và chân khi nhóm cái áo dương mưa bị đâm là xài trong vạn phân lật lưỡi chặt đang bị chụp nó anh ấy bơi bơi dương để bị ABC bên bị A đó gì á bị và bị chặt đang hồi đó trong trong khỏi bên chọc bàn trên chỉ lưỡi nâng chân à lùi nắng vì thưa ơi mình được dự mình sẽ đầy sót hãy có thưa ơi mình được dự nắng bằng cò tự đòi phiệp kể hào ta mục xa bằng cò phiệp ai chiên đo thân ạ thưa vậy vậy tầm vậy bàn lùi mình khoai bị ca chư chập rồi có lộ hồ tự đòi bệnh là ai hiện nó bộ plan nhà dù chỉ vật phó kê đôi video clay để bộ đoạn tạo bản lực là những màu chẳng đài và tam bất bự như thực hình bây giờ vay đại kê đầm nào sai cho vạ và lật lùi vì ở miền ấy ở trái bên tay nó về được việc trình chỉ rụp riêng máu trâu bán kê đạo ý bảo bảo anh đang chập ở đâu tớ chỉ là bỏ mùi thôi mà được dừng xong bây giờ cái nhóm có trợ ca lùi đấy bên tay có toàn thả dưỡng bữa sinh dưỡng miền lưới dưỡng ai vô tự thừa bị chỉ đường lo lo tràn nằm bị chua luôn chừng này chui từ đó luôn dưỡng rùa xa dưỡng xa cùng dưỡng dịch xa dưỡng bên tay tụi bây chỉ ở miền lưới mình là thùng bản đó nè hay mình là ở thừa nè dưỡng bản đang gặp bông thừa bắt đầu chọn mọi là hồ tụi bây chỉ ở lưới cái đó luôn cả chỗ luôn chuẩn này khả năng cái cả sản cung cái cả xã cung nắng mình chạm bài trả miền lui mình chạm bài trả miền thân nạ bốn xã tới giờ bài thứ ba thì giờ ai thua với cho tạm cái loại xã về lý nâng lên tập hiệp để giờ ai thua bạn group bị nhiệt tình được ạ và hai giờ mỗi tiết ngày nay xong bài cũng cho thay vì tiết bài nhà đi cho là khơi nhờ dương mưa vì về đài bay Phnom Penh hay chật pram đồng bờ mê xa nhạc là không spi lùi tử tạm khuôn đài bộ bộ chữ liếc bởi chìa bộ rạch vì đi Phnom Penh tới cạnh bản đá tì tầm bọn ở trên bọt tạm khai đăng không spi lùi nhạc là kết tha lùi nâng nơi tầm bản tỏ bà bàn tay cao mà tăng lên nó có cái ở tờ bản prà chân không spi lưu bật sân spi hình có được gặp cường ô bộ phục bộ rộp hộ với phải chị ai anh đi chả anh bố prà bàn tâm anh dạ trong khỏi chụp prà và chân vì anh ở tâm lấy nó bê dương à nó bọt chân chia cô ca mà nói prà viết cứ ấp bên tâm lấy xong mà và đôi ở vậy đấy nhầm dễ bị đảm nhé cả nào vì dương mưa bị đâm nạc xài lịch rồi bỏ lùi nó mới tới đối chiếm bên đây ở cha thế rồi bị trên chia final product trên chia
lịch tập hỏi chung rồi cái trò bạn kia đã bảo bảo hẳn vì chạm bao miền tùm lại và hai xong chỗ màu có non bất thiện là bọn phải dưỡng cả na dưỡng phải chia miền dù chân rồi có ai nhạc luôn ở cả bất thiện là quạt chưa chờ lòng cả na dưỡng bảo bị bạc và thông đa bị bạc nâng vì ai chờ lòng cho mùi nâng mi rồi có bạc bạc để chia lô hạt thiệt mùi đại vấn đề để xa bạc bị bạc này có gì cái sầm đại từ lư sạch lưỡi đại mình prạ nó cứ prạ từ lư là hạt thiệt đôi gì spawn rồi có mi hay để bà chẳng prạ ní khả năng này chỉ cho một hai pì ắt tận này với chỉ lưỡi bà prạ prạ có mọi prạ prạ bà chấm lại ní khi nhom còn là kia rong ta nè khác còn hai tay chào màn prạ pì quạt lẹ bong pê thôi ca ọt kết bì sọc hiệp và ọt kết bì sọc hiệp ọt kết bì mùi tiết nâng phía chẳng ọt sơ chụp nái pê vô lìa chỉ là cả nạc rùa xa chẳng là bánh hà sọc hiệp à ca chụp nái pê chụp mùi rùa xa đôi xa dừng kết bì một cổ bò khơi lưỡi chỗ chẳng lên khó lấy tình ốc và thường mình không tập răng bảo này vô lui không về tới bên tay chúng ta tới vì ai bạn đạo ơi tôi tuôn ở Paul mình lo trong cuộc quật crowd bây giờ vậy để bộ rất là bạn bỏ sai hay còn là nhầm và thêm mà chung vì tiết thì môi nó cứ bệnh hạ sốc của phim cả này dương không bằng rồi lối số bài đừng lối bế khá dương phải bài phải tực nhà bài ở tiên to thưa cả bạn công lang đọc về dương chứ bạn như đừng luôn ồ sau khi mình ai vô lưu như một tình bạn này vô lưu như vô tập ra đồng bây chia ba phần tay mình có tập chia ba đối đạo mình đi và chẳng sau khi hiệp vì mình tầm lại thông thiên thông chuyện lưu đại dương cộng bông tại không phân rô năng tiết và nên bây giờ nhị bị quân tầm lại hai mũi tiết dương khơi chiếm xét nè đây nơi xã rõ rằm rấy có đôi khi bây giờ quật không bằng thôi ca mà cho bị cho cả nghiệp mà cái lạnh bị cái lạnh trên bị mua cái lạnh mùi quật bàn riêng trong bê liệt là xâm lạc rùa xa chân dù tới quật bàn lùi bàn chả mến bên tay miền cả bảy bạc nó không sẽ tốt rùa xa côn ọt sợ bàn khơi nạp chịu báo đọc bê nạp chịu báo mọc tía côn kỳ nhỏ hay nộp về để cột nhận lại tờ riêng bộ một đài nạp chịu báo tờ thứ cả chẳng hạn chưa mà tờ tờ mà tờ đó ở viên côn là người nạp chịu báo lắm ban mà tờ mọc tét hơi côn kế hai bê côn mau bị riêng vĩnh chung ca tới ai chuộc đòi là cái nạ cái hào ta tỏ cả hò và chân thua ơi ở miền là bề lìa sầm rạp cua xa sầm rạp cồn cháu anh đang hơi để thua ơi lùi nâng mình ai tin sẹp cua khúc giang sầm rạp cua xa bàn đôi giờ vậy đẹp bộ rất là bàn lực lắm chân lùi vì miền tầm lại mến mình nơi dư mình đẹp nẹo răng tay nằm bay lùi mến vận tải lùi có mình ai số tài tin như vậy bàn tự có đại còn đặc điểm chọn và thay vì dùng nói tìm mối từ bài nhà số cấp hiếp tp sẹp cua lăng nông cồn cua xa và anh ấy giờ chụp bộ này đại không bằng miền lịch tập hiệp rồi bàn hai sông mê ta kết từ lửa bị chụp nội nâng phó cao bây giờ vậy đại bộ rồi tất cả thôi cả bỏ ra bình chạy âm bánh mấy nhà rung tiền khlâm xa nó không bị đổ phong đại và chẳng tạo lọc tới nè kêu buôn thịa đi tỉnh bình trong xu chỉ bài là cái nào tha có play lên sai của bạn bên tay đường này cứ chỉ đường mùi buổi sinh dương kịch ở bạn si chấm đầu tiên chọn đăng pi mai chúng ta cùng nòng buổi sinh dương bạn xong rồi từ lời cùng nòng hai chúng ta đang bé đẹp ta dương ai à, phơi ấy để chỉ chúng lại tập hiệp là ông mà tha này cứ bốn thời chạy đòn ấy trâu chân out trâu chân out ban mà liên đô la
Malin đô la cho bữa sân nè kru bun thị rì miền lươi nơ đáy mà liên đô la đã chấm nói bây ạ tiếp hiệp ấy đây nè kru kết thả giờ lươi giờ tập ra ra môn kì Dạ không. ai chui chạy lại bạn ấy và xong chia sẻ rồi. Chà lục hồ, ốc sợ mình tên lục hồ. Được lục hồ dạy cho người cặp xoay thì đến vận tải. Bật cái tư bia có xì thầm rời đá. Nhung cái tha bởi xin thì nhau bên lối bên nâng khói. À bởi đài nhung chập đào kết ở đại chi trong nội trong khan nâng tiên muối cư nhung ạ. Phát đo xa mẹp luôn ái nơi ở vầy đài vì tôi mau dùng thuộc cho ba thư môi cổ vì chưa đồng đợi ca chăm bách anh mới tiết cứ ở xa mẹp ba mẹ bỏ nhóm đời xa tài cô thì mẹ từng châm bay bay hai đại xa một căn nhóm tăng vì tôi nhưng chứng bữa sinh thì nhóm anh miên là tập hiệp thư môi cổ là ô và xa hai nhóm có thời tài cực đo cô hai ngọc này tiết cứ nhóm nâng bò được trang tờ lỡ lôi mà chùm đuôn đồng bay cho luôn chùm này không ca đẹp vì bọn thành công được bao nhiêu phụ ấy chạy nái đôi ở miền mà công đưa môi cổ miền on cái xanh xanh để con ở biển con sơ cơ thong đưa môi cổ xanh xanh để ai tha phụ con sơ sơn tài ai đồng miền xong mà tập hiệp đưa môi cổ chùm này đấng về đài miền nẹ bật đông bật đa đưa môi cổ thầm thời chân ở cái này được on nắng cô thở ca ca đồng bay cho luôn từ lửa ca bò để chạy chân ở xem mẹ nhóm nhóm cơ tha về để nhóm ban ban miên là vậy để nhóm miên hai nhóm bắt đầu sự nghiệp luôn anh hai nhóm của trong ai đương ra từng ở nắng ai miên sự nghiệp nẹt đầu tây đưa môi cổ chui từ can nẹt đầu tây và than tiết vi cho thử môi đài nhóm sự vải chật hai cơ tha chỉ vật nó cứ luôn nơi miên nơi khăn đồng hot tay mà đong nó không Bà, ơn cũng là cựu bốn thị trí tràn bà đại bàn chạy lệ sẽ không tha à vậy đại dạy mình chỉ rương xung bình nắng à ngày nào mùi nắng lại chỉ gặp bất xâm rạp bà nè cựu bốn thị hay xong cũng lệ chùi chung chỉ đánh cầm với thi sọc sai phong bố ọt miền cạp sai mình chơi cam đi làm mấy mình to cho rùm lực tật chất dù với chân rồi gà đại nẹ đại chỉ bình lộp chẳng đụt lộp to tới một hai trăm chỗ room chạy em lên tam là về đại thứ ba tôi tam chỗ này đang thuần thiệt là riêng anh miền và sẽ không ta là cứ muốn thì đi đang chỗ room mà chạy em lên làm một cái gì mà riêng và ba muốn chun từ đó bốn đó tận nãy không có chọn lượng dục chụp được mùi đại miền mình thấy chứng miền phát cùng đất miền cô cùng đất miền tự đau miền cô đau ai nè là ai tạp ai cái này nè là ai tùy cái này sẽ là hai giờ mấy bạn lưu bị cô cũng nè bỏ nè cựu bốn trì hai bữa sinh nè cựu miền lưu mà liên đô la nè cựu thuở ấy giờ bạn khơi bạn đừng bạn lưu và nhóm trong lực dục lục Scott Nixon đây còn chỉ bật thiên ông ca Cambodian Children Fund đây thuở cái lại cộng nô sầm ram stung nhân chơi ở khai từ chia mình chạm mình đồ rồi có chia than và đó và đà thôn thiết mình đồ mùi đó sầm khăn dạng thông đó cha nơi lưu cộng nô sầm ram tại mà đòn bạn ấy ta convert vượt bì cái lại anh chia cộng nô sầm ram nó màu trên chia than và đà mùi sầm ram đó là nơi bất thị trong này đang xem từ đó nè đại đủ nó không xả cùng long tam đó hay lục bàn sợ sợ sầm mệnh tên vì một ngày tới một ngày nâng khơi trần trái nè đồng bầy thư mệnh bệnh to ao ý đồng nai cả chui mình trầm tại mình đại thọ trên nè rơi sầm ram trong cuộc xa nơi chung bình nâng bàn chui tự ta về đại ai thôi tự bàn đó mình không chỉ dưỡng chỉ trả tiền hay chúng nơi đại ở cha đại dương từ bà rồi mình được phía tràn ở thuở đối quạt nè cứ xuất hiện lẹ bóng vị miền nó cầm sky lẹ bóng chỉ vật rút nơi tức đây mà hà ông nay sẽ ra đâm rết lẹ bóng nơi cả nghe chỉ đẹp đất nóm còn Hollywood hay nâng bàn lẹ bóng nơi xong rẹo
phiệp sầm mai tụm nợ phiệp đỏ trà máu ru nợ sầm manh là bầy kiện còn thuần thiện dột thuần thiện từ lúc mà chuối ở cồn không ai dừng chịu xe nè tại ru nợ mà đồng cùng lỗ sầm ram sơn miền dây tại lộ ban người cùng thừa bà bớt sinh dưỡng mơ bộ bà rồi mới đi là đại miền cả lẽ bong được còn clang mạnh tên chân bữa sinh trực tiếp cho mùi nắng hơi gọi yêu mà chlo mà trắng cho mùi nắng thiên là bọt phó chứ nắng cứ con quạt prà prà quạt mình nói prà prà con này hay quạt prà prà đâm bay mình trong tay chỉ là cái nào mùi không ca thua ơi mình nữa thua ơi cục mà tụi nữ ở quay để chia nạc cột lưu xoang tụi nữ nữ chụm này đang xem chịp xe ai vô chụm này đang vô tờ bằng cách prạ đất luôn ai nữa về thằng nạc cột và chân chụm này như nó về đây khi nhóm khơi bất thiên là bọn đi nhóm nó khơi nó có phim rồi khi nhóm có bạn score có đấy tụi bây giờ mình sẽ là bên đây dự bạn tụi bạn nông score kia thức cả một cái bạn mình dạ đây và hay có nơi bằng to tụi bạn nông cho mỗi con số tụi con bà chân dư sẽ không thà nâng miên mình đi bằng to bằng to tiết đại miên tất chất nâng cao lẹ bóng đổi lục Scott Mason đại còn chia xác kê chuyên chiến kê lẻ bằng away away stir tại group yang nằm bị chui đó của mà Campuchia dương hai dương của bông đã khơi nâng bàn từ tuổi nó play cả tam giờ away đại lục khách không mau rập chạm còn lo mau này và đi còn chia rưu mùi cao sạp chọp cho mùi nâng thiên bọn đi vì mình chia prachạp bởi màn thế và ok chân chân tập lập mà bộ Rottnap Vĩnh Rottnap ban bị trôi cái tập này bất tử chạc là nó có nông sạch được không bị tổ năng chân ơi Rottnap miền ấy đâm bày sạp cho bằng thêm chứ mùi năng khang bất tử chạc tệ tôn tôi nâng thiên là bọt phó dưới nâng rùa ấy bàn này kêu thị rì bàn chú rùm chả khắp này dạ nà chạ chẳng bữa sân bồn rật nạ miền ấy sạp chọc khắp này dạ bộ tư chạ tệ tôn tôi nâng prạ lưỡi ní xong ai chui thai mán xong chơi nhờ rật nạ ai chú bà thai một tiết tiết bọc và chơi nhờ Con bỏ tập vật có thể chạm năng là chạm bởi dân giấy vì bạn chạy kịp này chỉ môi chẳng và tay bởi dân giấy từ đó hoa thò mà đá vật chạm năng là chạm cứ ca sắc xa từ mùi thế còn à giờ đọc vật chạm như chúng ta từ lần nhậu buộc hoa được trong vật sạch sản xuất phẩm nhậu buộc thì đó giờ là chạm cứ chúng ta đang tu tới thò mà đá tình chẳng từ con tay ca ở bên chất ca thua lỗ thua cọ nó nên quân tịch trạng này chắc cứ dùng khăn đôi kia đôi hai chữ ca pra pra bài chụp quân bố sao mà nay viện miền miền đấy bảo sao mà nay mà nói càng lời càng ấy chẳng thơ bị không miền đấy xem xe nắng vì chắc này mũi mà nói càng pra mà nói được tôi pra chẳng thơ và tái chụp bố chụp bố rừng phở lọ rừng pra pra ơi chưa bị giỏi nắng nắng kìa nãy chắc cứ sống khăn mà ta cứ chân nhạc rạc xì cho mùi prạc tên sông mà nó bây giờ mơ thở hỏi bà dân cho công rưu tự tam prạc sẵn mà sẵn phút đại chìa bà rô mọc rưu cơ lụ lẹ bọn trọt sẵn phát chênh buộc mình này thá mình trở cả trọt sẵn phát đại chìa sẵn phát nâng lô kế ta được xoay đất sẵn phát ở đây giờ mẹ nên cứ chưa bị sai được bọc prà phốt rưu coi chư vi sai rưu bọc hà rây dạ bọc khô là nâng vi riêng cấp phúc và rưu gọi thà cấp phúc chung ngay bì dương và ta bà dương dây bì mà nốt thò mặt đá vật mê thà dương ta tập ra prà oi tới chư vi dòi định bông dây thà bà miên và liên giờ mà thua ấy chứ
ba mà liên nó ban mọc đòi thô anh nó vì ó dương pra pra từ vinh đòi thô ra tới vì ọt khỏi thế giờ mà chỉ chăm chỉ vượt xuống ai rồi co chỉ chăm chỉ vượt ở mặt ai rồi co chui đào ra hạ côm ấy thuộc bọn thua tiền này nó cứ trăm trời hại và thà vậy để dương đòi sụp khán nó cứ thà dương mình chọn ở dương được vừa rồi khó đảm bày pra rồi co miền pra chả nói pra pra ở kia vừa rồi khó ở dương chẳng thì chẳng là pra pra tới cả một toàn miền pra can sơ pra bàn đòi từ miền pra miền mật phía thật si ôn bóng sra sray sra khôi khluôn tới vì cảm thông em prát chết có sơ lên em vì chẳng là tên em prát tới tôi vẫn đại sơ là hột sơ là pram rộng một cục bây giờ sổ ra sang được hà rò sập đài dân tới xem xây thật bọc nâng phu cơ rồi bọc luôn này anh prát nẹ vòng co là cái dương Bà tâm em và cái dương tâm em prát chán bởi vì đọc là lá dương thấy dương ai chạy bàn phí thường ngày ọt bài trực bài lý nghệ chứ kết tập phần năng thế tại đập bê miền buôn đọc mơ đồ lá không có phải à đứa nói như lấy khoa nhưng kết ở rừng xanh về năng điều tiết chẳng bà là bà thấy rừng prạ này cứ bị chìa mùa hai sông khá nát rồi sừng kìm lúc hàng lấy sừng kìm lúc hàng cả đấy cơ vay nên sẽ để sao ra rừng prạ đấy ngọt vậy chân cứ chẳng là rừng lôi nước việc chỉ phải nhà thuở mà lúc cặp dùm lọc nên có để xa lôi này cái hai thang sát slap rồi chấm này mà lúc slap rồi trọp ấy chứ mà nó chưa Bạn đợi tí phút thật hồ tự can tìm tìm niệm ấy nè nó sẽ để chụp ảnh hà hết tại rừng tại bởi dân thà ấy bởi chúng ọt prạ bởi dân ọt prạ sao cô dương mình đang thà trừ tự sản đọc thôi dân mạch cá đấy bởi dân rừng coi trọi chân năng khứ miên nó anh có mên miên đây chân á mình là prạ mình dục khán năng sao thà mình ngày ngay tự sản đọc thôi đừng có thô mà mục bạn đang là thô mà mục hỏi chụp bạc lo tự nâng với ọt ấy thì khai được thà khai được thà à thoa của mình chụp bác à rằng có trọi chân năng của khu miền là nâng của khu miền rộng từ sản phẩm ra nâng về dương ơi sầm bạc phải chụp bón ơi chưa bị giói đó sầm bạc phải để lô cái hai thà tập thà thoa mình cắt thà bị giói đưa có xa mà ra dưới cắt thà bị giói nên tức à bị giói phải chụp bón nâng về chui chùm rối à bị giói phải để lô nó về càng đàn lò dương mình lười hỏi dương thuộc môn thua tiền tới đầm bay ơi lười được bỏ dương nếu bị chui chùm rối như dương từ từ cả lãnh càng đàn khuôn khuôn bên trò bị dương sạp từ rứa có ở dương miền cây chmua lõ nó không phải phải chợ bón anh nhưng trời tiêm nó chlap tiếng pi giá chlap tiếng bị giỏi phải chợ bón nó bị giỏi phải để lộ và thay dương ở miền bị giỏi phải phải chợ bón thế phải để lộ cái dương rồi mình khởi này chẳng miền prạ lõ hói dương thưa về căn đặt lõ thì tết cứ thưa đừng lõ hỏi thưa ai tại bà thay này ở miền prạ anh nhưng không phải rơ tam thọ mà chẳng tết mà ai chi vậy chẳng kinh châm chỉ vật đại ca chỉ chăm chỉ vật trời nó người ta thưa ca vâng lưu cầm lăng small ấy ta thưa đã cầm oai tha thưa được khó đảm bày prạ nó cứ tập bản năng để chúng nó sụp khán cứ tha miền prạ hỏi prạ về lõ bà một tuần miền prạ không prang rớt cô ra để trong trời đài chân sông cho rung bản năng sân sông quá con Và xin mời quân ôn đọc nạ để bạn bỏ sợi bật thêm hay sạp cho cái mối năng hàng phút chạy chiếc xe bán lượt dục nữ tu ông bà phút đại bà ông xúc chạy lạ bọn ở vầy vầy cục giang là bây bạn tự chế trả đăng bà. Ok, lỡ trong chung nạc rưu bôn thị rí nạc rưu bôn thị rí dù dù khơi mình đã chạy tôn tình năng bị trong cái này thì nó bọn dưỡng cầm ao prà nắng nè kêu miền chịu thì họ ấy sắm anh là bởi chỗ rùm nè kêu nông cả bằng thaym từ lờ bộ ra tình để bạn bỏ sợi hậu hai cái lòng mọi này ta cầm ao prà nắng mấy giờ nè kêu bốn thầy bên này chỗ rùm xong xong chân chuối và con chào mình tên nó khổ chẳng kẻ tôn từ trong khối đài bộ bộ ban lực lãng hà dương thật của ca prao prác ta cũng ai prạ prao vần chẳng như hồ chạy tay lực bê đài dương viên lỗi chẳng bê đài dương viên lỗi bộ cọt ná ca rung nơ bỏ dương và trăm tháng ngay vì bộ cọt trên miền đầm rờ ca chạy sáng ưu tổ hồ tha dù ở vậy bạn nâng cái nét là khổ thở ca tinh là bỏ bỏ em xem xem vấn tay ô tô ho tha ở xong phải đẹp khác ở ô bạc co khác rồi môi cổ ô đập bò khác nâng vì chưa hưởng môi đầy dương còn tài cho chất rồi môi cô sẵn lành tay
vì mình chỉ đồng rỡ ca chăm bạch để tha chương thử miên là bỏ nâng đào bây bạc ca chỉ bởi dạy ấy bật tham tiền chân về để dương pra từ lơ là bỏ tập ơn nú vì ở ban phở dương chùm nành tà lọc màu vơi nhỉ còn ta vì nó vì để phở dương nâng khát lôi từ quỳnh ưu tờ hô tha bộ sân chỉ nhưng mà toàn miên công tơ nâng ca phở phè chân bộ sân thì nhóm xong lôi bán nhưng tới nhà nâng vì chùm nành bình ấy nhưng ban viên tốt nhưng ban sẽ hợp hết nhưng ban ấy có thang tiền tại bờ ưu tờ hô tha à lợi nâng nhưng được phương tài riêng hay nhưng còn là trong ban tủ sạc môi đào bay dựng một lên kèm rồi môi gọi xanh xanh chứ chủ ca tới chùm này lôi từ lơ là bọn nâng hai phần tác việt ban thừa nhóm nâng miên bài giáo hình chứ miên đây tha chụp đọc nâng vì cô chia chụp đọc môi tay xong khăn này ca ở chắc chê bỏ dương tài đôi chị nhau ban ăn sụp hơn mũi cái gì ông pi ca pra pra lôi nâng đáy cái ban dạy tha môn nâng nẹ xong mẹ chật nực nông ca tinh ấy mũi nẹ thử kết tha bê đại nẹ ban là bỏ nâng máu ta là bỏ nâng nâng ai ở bằng ca chia phải giáo nam mũi là ô bà sao xong mẹ nẹ mình bờ sân chị viết khoản tài chi à rò mà phê tha nẹ anh châu chất nẹ anh chọn ban hay còn là tinh viết tái đọc bê dơ máu là bỏ nâng ạch ban bằng ca chỉ trọc tà lọc mà vinh ạch ban bằng ca chia bà giáo ấy tà lọc mà vinh chân miên đây tha dương pra phê nâng cư pra khát rư mùi cổ pra ạch toàn trong cả lãng sát rư mùi cổ pra ạch toàn trong cổ đào chân nhưng cơ tha chân nọc ní cổ vi cổ chia chân nọc mùi khăn ông hẹt phò mùi đài bông ra tình nạc ạch ban phô ca lượng lang tha dương thở tại chê pra phần tay cùng ai pra nâng cư pra dương bình chân bởi dương miên cô ca cho bác lúa nâng ca phở bị chạy đàn chân tha bạc hái lôi bỏ dân của mạng phía đó nhưng thử tục phở ấy của mạng phía đó nhưng thử phở ấy chân viên ha nhưng viên thay là ca cho bác lúa nâng ca bay chạy thả bị ca bỏ dân lôi bỏ dân hay dân thử tục phở ấy xong phở ấy bay chạy ấy là tại bữa xong thì dân ai trả trả với dân viên lôi máu chạy tờ chanh từ nó rồi môi cổ chạy từ thang nó chạy từ thang này chân trong một chốc viên này tha lôi bỏ dân nó cứ hái dương ạ miên thay là ca cho ba lo khăn ông ca pra độ bao dương nâng bật thang tiền hay đi khi nâng đáy đôi miên bị môi để kê dạy tha tu dương hổ lôi ban nẹ đại hổ lôi ban chờ rư môi của tịch chàng ná bật tay bia quạt say từ lớn nẹ nâng quạt che chặt trái rư môi của bài chạy tu nẹ khác quạt hổ lôi phe khai bỏ quạt ấy chùm nâu bỏ quạt tu ban hưởng tích bật tay để xa quạt che chặt trái quạt che bài trái yu yu tới quạt ai miên thả bị ca rung môi cô chùm nâu tròn chương nẹ đẹp cột rồi lôi bàn tràn hai phần tay cột khoa nư ca chặt trái ca pra nâng bật hàn tiệt chân tệ tông tờ lờ chùm nọt môi nâng cư nhung kết tha chùm nọt nâng vì ác nâng trơ chùm môi nâng bị trong khỏi đài bông rồi tình nạc cột bàn phô ca lực lai nâng lực hồ bà ở con nạc rượu bôn thị rì bà chùm phô ca bỏ xa ra dàng cột bài ôn là tình chỉ trong kháu chẳng ai ôn miền sai cho bùa dù bị chân đầm bay ở dù bị chân dương có mọi khởi bạ quật chùa chương khlang phê chung ca tờ quật ai hiện thừa vầy vầy cực giang đầm bay tụ bàn bạ năng bùa ấy bạ chung ca chân nuôi đầm bay ở dù bị chân thật lạc nông bù bay dù mốc ở bài có được có thật nông nông chuyện tẹt đầm bay tẹt qua đầm bay chỗ tụ con ông hai ca rõ na mùi hai mùi tiết nó về đại quạt và bớt sân quạt miền lật tập hiệp lôi cả bàn ta quạt cù prapra lôi cả năng giang mạch chậm nói như là cứ bốn thời bàn bỏ sai đôi chia bọc bài hai cho bốn bị chia thắt ta dù bị chun cua ta prong bây giờ nó mất cầm mồi ta khởi cái vô nuôi vô mà đã các bé rong họ ta bả vô và đó giờ dân tự kích chẳng mấy thôi chẳng mấy tầm bay ao cầm ao đã lạ chỗ con nong tẹo được gọi thợ nong chiu để cá bị cho được bỏ nên làm mình và sau mà ôn chiu rùm tam cá cua và vậy bạn bác con bông ơi cho cô cái lái nè bông lựa lái chẳng lọ hay là cứ theo đi lấy còn một này đấy sống khán bông thọc lên cái dây thà nẹ miến prà prà ai thua cá nẹ cro thua cá đập bay prà anh đang bị hệ cái prà mắt tại đang bị sạ bị sinh đi đập bao nẹ cái rơ xí anh đang dương mình tha ấy chẳng nào thế
bởi tại cái trong như thế này miễn cái chế phá phá ai thua cả hay bị hạ thua cả là bay phá về đôi chế thả ai phá phá chứ nghe chứ nè có thua cả là bay phá đôi ai phá nó mà bị chia của bà chứ anh nó cứ ở phía sạp xây bởi tại cái này đấy nhưng trong chạy đồng lệ thả cái phụ dụ bị chôn dưỡng đại chứ nè thua cả là bay phá cả đó cứ còn nè phá phá ai thua cả cả đó bởi tại cho nó sức khăn nó dưỡng thơ giờ còn được hoa môi chứ tì phấn rồi có giờ sẽ là thoa giờ chắc bạp chỉ cần crom chỉ viên cà mình tôi đây luôn nên trong cà prà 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 thôi chúng mày để thả bị cho đời nuôi nữa vì đôi chân tay chậm nuôi sừng tui chưa chẳng việc lá nè khác giờ prà mà bảo bị cho dưới vừa dưới oh, prà tràn từ bên từ việt nó cũng như này cả bảo prà tam hộp quan internet được cục xây xây nữa rồi lục quan chạy cho họ nó cái giờ prà đã bị mình chọn prà nè nó cũng như hai giờ ai lung luôn từ việt oh, prà hai vị ai tây chỉ miền tô từ việt không chọc tôi ông crap xem xây này dương mình đăng luôn rồi nó có cái bị chọt đòi nuôi đài đôi trái chọc nuôi đường phai sân tụi chẳng bà sân đi vì mình chọc chọc kẹt nâng nuôi đường tế cô vì mình trái sạp lại anh nó vì chẳng hai bà thay dương rơ prạ đầy trăm trái ban mò miền ban châu chơi hói vì toát nâng con ca prà prà từ vinh mà đò mình nó bóng dương bị bạc con ca rơ cu rơ dàng ná ai ban prạ hói cơm ai miền tục hơi mà giang chết nơi phê đi dương rơ ban hói prà từ vinh dàng mấy chết cơm ai miền tục từ tiết nào vì pi nên đây là pi chấm nói chăng á prà cũng ăn miên tô nên chỉ tờ prà tờ tam à vậy để chạm bát nên trời cá nên cua vừa cá rồi nên bị chạm thằng ấy tờ cá prà à nó gồm khâu ấy thì vận tải bây giờ prà nên được vừa rừng đầm bay một pi mà hay chúng ta xây xây nhở à nó bị chia rừng miên tô tô nó miên tô phải chạm bát của miên tô phải rồi lâu của miên đấy hay là tô tam à có sao lại chất rồi à có sao lọc cam để luôn mà vừa nó gồm mình bắt tên thì đôi chân dây bị côn chiêng miết chứ á côn chiêng miết nên tới chỗ ai chỉ chiêng miết miên tróc sụp mắt tràn rụng sụp mắt của cô xong và tọ máu tới vừa prật ở nhà chá lơ vừa côn câu nẹt đập tay ai lôi kia tới ông mai chứ á anh nó sẽ tập prà prà nè ai là tập hoa nè thì mũi từ khâu mua miên tốt nó chụp bắp bay chụp bón ai từ sau tới từ sẽ nở rộ được tiệt nên hai đợt hai dương miên prà và ta prà về một bàn lọ chẳng ta tai phần nắng ấy trong chưa tha đưa ăn nắng cục hết nắng này dụ bị chân tu tới ra thì lại chỉ chân tu tới nó cứ vô đăng ban trá này vì còn lên sự tệ rồi có lục luôn lục hẹo về chơi tất cả làng tới à ca mà toàn hà nó mọi cái chạm vọt đạn nó về chơi tệ chùm rồi tới chơi đặt bay phải chơi tiếc đó không tiếc đó nung miếng không phải chơi chỉ dám cạp giờ máu nó việc tệ chẳng thế tại bà miền hói còn lo hói và phải bàn tâm tư từ bên tới cứ việc lo chẳng xong khang này bạn Bạn ta dây được ổn đi bạn bọn dây được ổn đi mình men bạn thực chất mình ơi rắc rã này bạn mình là cái rắc rã ban để tâm trái khi chúng rắc quần to để tới việc ấy thì tổng hợp quần bọn bà học quân rất nặng bà chân nhà kêu buôn thị của bạn bỏ sai dạng bọc bài mà hỏi đáy hay bộ rất nặng của bạn bật thêm từ lời chụp lệnh đằng thêm tiết còn đặt nhau môn là mình chọc đấy thì nhóm đặt hình từ lời xong đi cả đại quân cụ sụp hiếp bọn bạn nên xong đi cả thà bởi sân dương thuê ca rồi có từ tù rô si từ tù tiền ấy bàn prạ chỗ một đại dương dương của ta chạy chạy lệch bàn này thà tục đọc lại bằng hạ chi phiếu khuôn anh là từ ai chủ rùm chùm này lệch mà lệch là từ chủ rùm chùm này thứ bốn thứ tiên là từ mai chùm này chủ rùm chùm này thứ cái cả sản cũng là từ đồng bày ở việc và đồng bà son tới chùm mũi khá nè rồi miền nạc lá quạt bán lưỡi máu cứ chụp và chúng cá luôn ai nhà mình đang hiên nhà mình chẳng ảnh đi thăm tiền và hai bên miệng bên đẹp là với tập ban lưu máu chúng cá tới cái hai ta đặt hai đặt sau có chạy vèo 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 tới ó phát xì vai mệt phẹt ấy dần tới đó bàn chân dương của tạp chi diêm đại phơi cả đà được quân mình chả cú giúp hiệp mình xong đi cài chân dương trẻ tục đã luôn này mà phía tới là bị đọc lại cuộc cũng chỉ phía trăm tháng ngày ai chạy lại mà phía đó thử ôn thử tiền tới
để xài dương chỉ nạc canh Buddha rồi có dương Sasna cái đó dương thứ bốn thứ kia từ tam ca chùm nửa rồi bỏ dương thứ hai tỷ pí dương chùa luôn chùm này chùi từ cái cả sân cùng là chấn vì hạt đôi chia dương mình lùm nắng á việc đôi chia bởi chặt chặt bị bầy bầy mùng chấn dương chà ta bà to chân tới vừa ở dự rủ nữ vì một ngày từ một ngày và có từ đời cái sốc hay là miền nằm như nhóm không tầm bay chỉ công lăng chết bệnh to răng rai to từ một anh đã có tiệt bà ok chân PVL có bạn mà đó xong cua hai đáy đôi chân là kêu bốn thế đấy đôi chân mình ấy trong và thay em tí tiết rồi có ai và chọc bên nắng bữa sinh mình ấy bị thám sống chui nè kêu thì đi bị bị nè tì chọn rồi mình ấy dừng bị chọc nè kêu thì Dạ con khổ khổ mình ở nên chắc bờ ở một đặc biệt cho chẳng miền này thay đôi chung là trong khổ ấy đài bộ nó từ nào bằng hai từng chỉ bị xét của quầy bỏ dương chẳng dương thở dài che bị giặt giải luôn hay công để xa để đường prang môi cổ đường lôi ao dương từ phường pơ à, bay ở một đường môi cổ thời tranh bao từ căn chùm mùi đứng kê đào được hiệp đường môi cổ lời nam mùi chẳng cứ dân cùng biến chất lập lốn thử phơ và phơ đòi ở Samai Chivo thông thờ chà chẳng ở miền đây chờ này lúc anh đang đi phở Bà xong ở quân mà tiết cho phụ ôn Rotana ở quân này kêu bốn thầy hay xong ở quân nhập phụ này tất cả cảm thấy vô dương tăng khăn nông cao bật tế chân cảm thấy vô dương vì là bốn xong của đó tìm chọc mà sẽ không thay dương chụp nên nữ sạp đá cái về liền mong đã đáy hai thầy này miền ca rạc ụp chạy cái tế riêng dùm bật tích bật tay tụi bây là cái đó dương nơi đầm bật tỏ tầm lại cáp rồi dương ạc hàng mùi sạp đá cả lo một hai chân sông chun po ai po tập pi cái đôi chân này tesla cảm thấy dễ miễn sẽ đầy sốc phẩm cô hay rosi từ tua tiên ở bàn lưới chỗ hai chôm sông prapra lưới nâng ở ở bàn trầm trừ đồng bảy chưa bây giờ đó luôn ai đó cửa xa dương xa cùng dương nâng bất tích chuyện và sau đó con sông như vậy vậy